Te Bhogoban Buddho hotte chitto songjom, somot bidorshon. Duito bijoye dokkota lab golle gyanir somosto bondhon chinno oi jai. Bujile hodani? Tahole amar bhikkhur moddhe dokkota poribo, upasok upasikar moddhe upojukto poribo. Upojukto dayok ha, upojukto dayika, amar dokkota bhikkhu poribo. Se dokkota hi? Hino? Chitto songjom sombonde dokkota, somot bidorshon sombonde dokkota, mar bubon sombonde dokkota, omar bubon sombonde dokkota, mritturok sombonde dokkota, omritturok sombonde dokkota, iholok sombonde dokkota, porolok sombonde dokkota. Te Bhogoban Buddho hotte, he bhikkhugon, je sokol bhikkhu sramon brahmon, mar bubon odokko, omar bubon odokko, mritturok odokko, omritturok odokko, iholok odokko, porolok odokko, se somosto bhikkhu sramonor upodes jodi sroddhar songe sunile dirghokal dukko ebe thai. Te odokko de, bujho na, bujho na? Ar je sokol bhikkhu sramon ihokalo dokko, porokalo dokko, mritturok dokko, omritturok dokko, iholok dokko, porolok dokko, se somosto sramon brahmonor hito upodes sani jodi sroddhar songe suniye dirghokal hito suk sari jai. Te Buddho hotte, he bhikkhugon, mui mar bubon sombonde dokkota. Buddho hotte, mui mar bubon sombonde dokkota, omar bubon sombonde mui dokkota, mritturok sombonde dokkota, omritturok sombonde dokkota, mui iholok sombonde dokkota, porolok sombonde dokkota. Mor kotito upodes sroddhar sohit jara sunibe, dirghokal hito suk sadito obo. Bujon na bujo hodani? Tahole odokko bhikkhu loi no paribo, onupojukto dayok loi patto noi Buddho dhormo guri. Te dayok dayika upasok upasika dokkota upojukto obo poribo, hona? Ei je dayok dayika upojukto dayok dayika obo poribo. Abar bhikkhu moddhe ami dokkota obo poribo. Te odokko bhikkhu loi no obo. Jemon ei odokko bhikkhu hare sino, ekjone ekkan school tullak, junior high school, upoma. Te tuli tuli mastor ela. Mastor ene ei, mastor ene satro satri gela koi iskulot. Te mastor ene ei, te satro satri ami do ei ongkobo no pari. Ekka upoma hoda. Jodo mastor aju jei, ekka jiges guri jei, ei ongkobo. Te satro satri gela, "Sir, ami ei ongkobo no pari, amare ekkena sige de." Mastor bai hotte, "Mui do no parong ei ongkobo." Mastor bai hi hotte? Ei ongkobo. Te hi hoba, "Ar tui hi mastor?" Hoge no hoge na? Tui no paron je, tui hi mastor? Eh? Ei je sedokke, ei bhikkhuni ede mastor, upasok upasika ede satro satri. Bujili? Upasok upasika ede bhante ami ini no pari. Te bhikkhu hotte muiyo no pari. Ar tui hi mastor? Bujili? Ei odokko mastor paribo de pore. Tale je mastor bai odokko, sibe rage paribo no paribo iskulot? Rage paribo no paribo? No paribo. Karon te pore no jane de. Ei amaro bhikkhu do mui sangotte dokkota bhikkhu, upojukto dayok dayika. Tahole deba Buddho dhormo ujjol, suk ebong mukto obo. Bujili? Te bortoman ukkune bhikkhu jodi odokko oi ami, ebong upasok onupojukto dayok dayika jodi oi, tahole Buddho dhormo hi bole nisprobo oi jai. Bujon na bujon? Buddho dhormo hi hotte? Nisprobo. Orthat no degede ai. Ei je bekkun onupojukto dayok dayika, odokko bhikkhu bole Buddho dhormo hi hotte? Nisprobo. Bujile? Ei je Bonobhante ono ujjol gore je pari satte tomare upojukto guriba. Te dokkota bhikkhu baneba. Bujile? Tahole Buddho dhormo deba tumi ki omrito, ki suk. Bujile? Te bhikkhu jodi odokko oi, hona? Dayok jodi onupojukto oi, tahole bhikkhuro dukko oi, hona? Dayokoro dukko oi. Tahole bhikkhu jodi duk pai, dayok dayika jodi duk pan, tahole Buddho rupo bole Buddho se hodokke dhormo prochar gojje. Ami bhikkhu yo hosto per, oi nai? Dayok dayika, tahole Buddho rupo pore. Ye hodokke dhormo prochar gore. Mui dokke degongotte bhikkhu yo hodokke ami duk per, dayok dayika duk per. Tahole Buddho rupo puribo, puribo na puribo? Je dhormo prochar gojje Buddho, ta dhormo manje bhikkhu yo duk, abar hi? Dayokoro yo duk. Tahole mui dega jatte kiye duk padon? Ui hoda, bhikkhu jodi odokko oi, te duk no eba? Onupojukto dayok dayika ole duk pebe no obo. Te upojukto dayok dayika ole Ponchosil pala puribo. Upojukto dayok dayika Ponchosil pala puribo. Ihokal porokal biswas gora puribo. Hono babol biswas gora puribo. Sari arjo sotto biswas gora puribo. Bujili? Tar por hi diye? Tumi jib hingsa guri no paribe. Hono jib hingsa guri no paribe. Prottek prani doya gora puribo, onyo guri. Ekhon army-r moddhe honde, আপনাদের ধর্ম তো অহিংসা পরম ধর্ম। Army-r brigade dagi honde, আপনাদের ধর্ম কি? এটা খুব শান্তি। আপনার ধর্ম খুব শান্তি ধর্ম। তো এত বুদ্ধি রাখলে হিংসা করছে। More bijettun hon. Toma dhormo ohingsa dhormo buli porichoy diyo tumi, hona? Ohingsa dhormo buli tumi porichoy diyo. Ar tumi hingsa goro. To ohingsa dhormo hudu? Tumi to mugedi hotte ohingsa porjonto khaddedi hingsa goro. Te ijale mui protteke Buddho ole hotte tumi jib hingsa no guriba. Bujila? Hono jib hingsa no guriba. Prottek prani doya goro. Ebong harore onyai no guriba. Ponchosil palo, nischoi sufol prodan guribo. Sufol. Te jodi jib hingsa goro, tumi Buddho noi. Ponchosil jodi no palo, tumi Buddho noi. Bujila? Jodi Ponchosil no palo, tumi Buddho noi. Jodi jib hingsa goro, Buddho noi tumi. Bujila? Tahole Buddho matroi hono jibore hingsa guri no paribo. Manuj hoite posu pokki kit potongo hono jibore hingsa guri patto noi. Bujila? Kristan dhormo agede hi? Manuchun hingsa no gojjo, onyo ijor prani hingsa goro. Mui ta Bible-ot piyonge, noro hotta goribe na, ui sagol, moj, gurigun paribe mari, hono pap nei. Te Buddho hotte manuj hoite posu pokki kit potongo, inore tumi doya goro, hingsa guri patto noi. Te haje dega jatte Buddho dhorman sohojogita borjon niti bej. Karon potongo porjonto mari no pare. Oi hi na na? Sadharon ekko mosa mari no pare. Te eromi ole Buddho dhormo no paribo, tahole dega jatte. Na, gyanor okke Buddho dhormo sohoj, kintu ogyanor okke Buddho dhormo kothin. Jodi ko tumi Buddho dhormo kothin, no paribo. Kiya? Jara ogyani, tara okke kothin. Jara gyan, tara okke sohoj. Ei je Bhogoban Buddho hotte. Sadharon manuj mo dhormo onudhabon guri no pariba. Hi hoide? Sadharon manje hi de? Buddho dhormo hi de? Onudhabon guri no pariba. Kiya? Ekjonottun pa age, ekjonottun pa nei. Ite pa bola boi hotte pa nei bole, tumi dunguro na. Ite hotte, atte dunguribar mone hor, atte pa nai. Theng nai di ari bujo? Te ite dunguri paribo ni? Te ute to theng ase duri. Ei Bonobhante jodi hoi dunguro, ei dai dai hotte dunguro. Te hoibo de, "Bhante, aratte to theng nai. Totte to theng ase, tui to dunguri paro." Hoi no hodo na? Bonobhante to theng ase. Te atte yo dunguribar mone hor, hatibar mone hor. Pa no theng no paile paribo na? Ei lagatte ekkene gyan. Gyan nole Buddho dhormo buji no paribo. Hi gyan? Buddho gyan. Bujile? MA pass, BA pass, Buddho dhormo buji no paribo. Se Buddho gyan hi? Dukke gyan. Ha? Dukkho somudoy gyan. Dukkho nirodhe gyan. Dukkho nirodhgami protipodar gyan. Ei Buddho gyan. Te Buddho hotte hi? Ikko brahmonore, Sotyokrito Brahmon, Sri Poriborto, mui gyan sombonde ja janibar janyong, te babibar dhormo mui bappiyong, tyag guribar dhormo mui tyag gojjong, mui Buddho. Ko baba bole porichoy otte. Orthat tyag guribar dhormo tyag gojje, hona? Babibar dhormo bappiye, gyan sombonde ja janibar te janye. Ei jonno ami Buddho. Accha, hi dhormo tyag gojje? Jabotiyo okusol dhormo te tyag gojje. Jabotiyo okusol dhormo hi diye? Tyag gojje. Te hon dhormo bhabona gojje? Kusol dhormo. Kusol dhormo te bhabona gojje. Te gyan sombonde hi jane? MA pass, BA pass, te no jane, sin no pai. Hi janye? Iyan dukkho. Iyan dukkho somudoy. Iyan dukkho nirod. Iyan dukkho nirod. Ha. Ekbar rastro bale du ecche, te MA PhD tare dojjong. Tare dojjong ge. Buddho huddurot pojje? Hi three-t pojje na, five-ot pojje na, eight-ot pojje na, matric pojje na, IA pojje, BA pojje? Uttor dede, ne uttor di no pare. Buddho hon class-ot pojje? Hoda bujana bujo? Te hoide Bonobhantere bojo gore, hoide mui hi uttor dim? Tare diyonge Buddho hon class-ot pojje? Hi eight-ot pojje, na matric pojje, na BA pojje, na MA pojje? Hoda bujani? Te hoide iyan hoi patto noi hor, Buddho hi MA pass, naki matric pass, naki eight-ot pojje? Iyan ato ette ei je school-o nai hor, ette habor jadile tal padal lekto, ei je class-o nai, hade college-o nai ette, hade Buddho hoi no pari je ki, hi eight-ot pojje, hi nine-ot pojje, na matric pojje, hoi no pari. Tahole bottoman bhikkhu gune MA pass, BA pass gune tara olode Buddho ogyan, ami gyani. Ei dhora hocche rastro pal. Tahole Buddho te MA PhD no pore de noi. Tahole rastro pal olode gyani, ha? Buddho ogyan. Kiya? Buddho MA PhD pojje ni? No pore. Tahole Buddho ogyan. Tahole gyani honna olode? Rastro pal. Bottoman bhikkhu iye gure MA BA pass no odon ne. E bhikkhu olode gyani honna? Buddho olode ogyan. Je Buddho BA pojje, matric pojje, eight-ot pojje, class 12 pojje, no, tahole Buddho ogyan. Tahole jara lega pora sikkon tara gyani, hoda bole dega jacche, oi noi? Jara lega pora sikkon tara gyani, Buddho hi de? Tahole Buddho do ogyan, ukkune. He? Tahole honna gyani je? Hi Buddho gyani ne nai, ei mastorun gyani? Bujile? Tahole Buddho gyan no hole ami Buddho dhormo buji pattang noi. Ei MA bacche Buddho dhormo buji no paribo, bujo? Ei hote dukko gyane dukko sotto bujo puribo. Hona? Dukko sotto bujo puribo. Somudoy gyane somudoy sotto bujo puribo. Nirodhe gyane nirod sotto bujo puribo. Margo gyane margo sotto. Te igun do mui degongotte hi donguro. Hato sai. Te tumi do jodi gyan no de hoba, bono made tui no degoj, amar to theng nei diye, amare hi adibar hoj. Tui amare no degoj, amare to theng age, inde jidda hoda ba jor, ami do adi no pari. Hoda bujoni? Tahole hi lage Buddho gyan. E Buddho gyan kene pebo? E ha, e Buddho gyan kene pabo jai? Bujili? More bor goda une huyon de, Tripitokko goda mugosto golle Buddho gyan pede na. Longa arma golle yo Buddho gyan pede na. Buddho gyan nei huyon de. Buddho gyan hi diye? Nei. Bujili? Tate Buddho gyan kene pebong? Suk bhog tyag golle Buddho gyan utpotti obo. Suk bhog jodi tyag golle, suk bhog golle Buddho gyan no obo. Ora ekke bujili? Ar manuj jodi thele, ami manuj suk, Buddho gyan obo na. Te manuj mul te ogyan de. Manuj mul hi diye? Ogyan de. Ogyan bole manuj ene duk pai. MA BA bole duk pai de. Te manuj ogyan ole te duk pai. Duk pele hene hi oi? Dugot pore. Dugot porle hi oi? Bipodot pore. Bipodot porle hi oi? Mohabhoi pore. Oi na noi? Manujottun hi oi? Mohabhoi. Ebong bipodot poron. Duk pan. Ini hi? Ogyan de, bujhon? Ei je manujottun ogyan hundi? Accha, te MA pass, keu keu de Bonobhante ge MA pass-un ogyan hoi. London degree, sinore ye ogyan hoi. American degree, sibere ye ogyan hoi. Pithibir bikkyato degree, sibere ye ogyan hoi. Bonobhante hi? Hi ogyan hoi? Te dukke de ogyan hoi. Dukko somoye de ogyan. Dukko nirode ogyan. Dukko nirodgami protipodai ogyan. Tare hodi ogyan. Bujili? Se ogyan boliye MA pass manuj odode sigune guli hadon. Motton, oi na? E hale Buddho gyanor darai ami suge thei paribo, mukto oi paribo, papottun mukto oi paribo. Kintu MA pass-oi mukto oi no paribo. Tahole dekho, e lega pora sikkonde inde pedot dai. Lega pora sikkonde hi? Pedot danda. E sagori siyen hi? Pedot danda. Oi na noi? Montri siye pedot danda. Oi na? University, college, siyeno pedot danda. Te Bhogoban Buddho pedot danda gore? No gore te. Haje, tahole lagette hi? Amatte Buddho gyan, ha? Ar Choturarjo Sotto. Ei Choturarjo Sotto darai amar hi de? Dugottun mukto obo, ebong papottun mukto obo, ebong suk obo, punyo obo. Kintu amattun jodi Choturarjo Sotto no thai, Buddho gyan no thai, tahole ami ondhokare abritto oinei, nana dukkani, nana pappani guri ei bipodot puriba. So tui president porjonto greptar oi. Oi na, na? Eto boro president, te porjonto greptar. Tattun babe ni greptar obo na? Ei, te president na hi hotte? Te hi goye hobar? Er sade hotte, mui na president. আমি বুঝি আমি পাকা, আর বুঝি সবাই বোকা। Hi hoye de te? President ni ai? আমি বুঝি আমি পাকা, আর বুঝি সবাই বোকা। Ekku boka. Ekku dakkai mone doga, ekku dakkai ekka puriye goi dakkai bula. Ei tale ini hino te hi gotte? আমি পাকা, আমি বোকা। Emma president te ekku bondi hobar. Bangladesh ekkan hoide pugur, ha. Bangladesh ekkan hoide pugur. Siyot pudi mas, guro guro mas no age na pol moddhe. Te boal mas hoide boro mas. Te pudi mas duri duri har. He? Te pudi mas duri duri har. Boal mase do no, boal masor songe no pare. Ei Bangladesh president esat te ele hi boal mas, ei igun ede pudi mas. Bujhoj? Te porbot ekjone jal fello. Bujhoj? Jal fele bacche honna boal mas chua. Te pudi mas to sidro di baro jiyon do. Tora to baro jiyon, tui to pudi mas. Bacche honna ha. Ei, boal mas dhora pocche jal fele. Pudi mas baro jiyon. Ana honna. Tora dhora pocche honna. Khana dhore tumi nigili paribo ni? Tumi to pudi mas. Bujo na bujo? Nigili jai. Te ekhon sale boal mas ole to bipod age. Age na ekhon? Hena bipod? Poror moddhe jodi jal mare ho, tahole hi di? Boal major bipod. Pudi major bipod no obo. Kiya? Jal hana sidro dide bar oi jabo goi. E tumi hi di, igun bekkun hi? Pudi maj. Ani? Jala bajje honna? Boal maj. Ete jal majjon de. Ei Bangladesh moddhe pukur, hora. Iyot moddhe mach ase, boal mach, hatal mach, gonya mach, he? Se sodo sodo mach ase, se pudi machchun igun, pudi mach igun dakkun, he? Se pudi machchun bajibe, boal machchun hide muri obo, he? Tahole boal mach obar icche age? Hora? Boal mach no ojong ho? Ho, boal mach oye, jal boile ho. Ekta dora pojjong ho. Ei pudi mach bala ho. Iya? Jalo hissu no oibo ar. Ekhon sao to. Oi, thik oye na ar hoda? Thik oye? Ei ekhon tahole sokole sei hi hoi je Buddho, je deshe netar songkya beshi, ha, je deshe sokole sei boro hoite sai, tader karjo binosto hoiya jai. Bujoni hodani? Je deshe, ha, netar songkya beshi, sokole sei boro hoite sai, tader karjo binosto hoiya jai. Ekhon oi je ar ete je iye esat te boal mach to dora porki. Ar ekko boal mach hali hali jai. Aro boal mach to dora hona se kaji niya. Tora oi jeno iye boal mach ho. Tara to boal mach to sa. Tora oi jare oi hoche boal. Ei, boal mach no oi hobar da. Boal mach oile hi oibo ho? Ei, pudi mach bala ho. Ei, tahole ei buro ole hoi je, ar kache, "Bhante, ekhon bipod oye ar, hode bacche." Buro ole aiye ede hoi je, ami bole, "Iya goro, tora jokhon pudi mach, tolor maje yo no bela, yo boal maje khaibo, aibo. Ar bej kinere kinere yo no bela, bogai khaibo." Bujhoj? Pudi mach besi kinere bile je kulo kule bogai khaibo. Maje bela je hi khaibo? Tora ekkena je je khojotti ase, jag ase, ede thago. Oi jani hoda ni? Tora igun hoda thaiba je? Khojottir moddhe. Ede bogayo haje haj paccho noi, hona? Ar boal maje iyot? Ei, sabodan di, ami buro ole hoje, tomara thago. Maje no beraiba, ho, purol mach. Abar kinere kinere no jaiba. Kinere beraile bogai haibo, ho. Ar maje beraile? Hode beraiba? Jagor bidor khojotti no ase na? Ei khojottir bidor thaile boal maje haj paccho noi. Ei, ami bajibar ubai ar dijje, bujhoj? Bujhe na hoda ni? Tahole hoda je thaibe khojottir bidore, jagor bidore, ede dile ar bajibar rokke ase. Kinere no beraibe. Kinere beraile hi oibo? Boga haibo. Maje beraile? Ekhon saiyo, sabodan, ami dijje, bujhoj? Sabodan ha. Jate boal maje khai no pare moton. Bogai khai no pare moton. Ara khojottir bidor. Abar jagor bidor. Bas, ara bacche, bujhoj? Bujhoj? Tahole ekhon hi boal mach oite sao ne naki? Ha, boal mach oite sao ne naki? Dekho, boal machor hi bipod, ha? Boal machor hi? Bipod. Ei jal maribo. Jal marile te boal mach to bipod poribo. Te ekhon pudi mach to bar oi giye goi, hona? Pudi mach hi? Jalo sit jodi bar oi jai, boal mach paribo na paribo ho? Ei, tahole boal mach no oiyo ar, bujho? Ha? Ei, tahole pudi mach uri thago. Bujho? Te siloban, proggaban, dharmik guri thago, bujho? Jara siloban, jara proggaban, jara dharmik, tara suge thebak, tara joyjukto oi paribe. Jara dussil, odharmik, bujhoni? Dusproggo, tara paccho noi. Bujhoni? Protteke je siloban o, panchashil palo, ba proggaban o, dharmik o, tahole ihokal porokal shanti oibo. Ekhon to bujei dilam to, te bajibiya. Majeyo no beran, ha? Tolor majeyo no beran. Abar kinere kinere no beraiba. Hiya kinere berele bogai haibo. Maje beraile ei ara sabodan thakkem ha. Sabodan no thale mori jaibo goi. Hona? Mori jaibo goi. Ei jara ekhon Buddho dhormo, ekdige thega dhormo, onyodige doya dhormo. Ekdige thega suk, ekdige doya suk. Onnanno dhormo hoide bhogo dhormo. Bujhoni? Tahole bhogei duk, thegei suk. Bhogei dukker mul, bhogei dospurno. Bujhoj? Prottek desonar moddhe thegei mohima, thegei suk, bhogei dukker mul, bhogei dospurno. Bhog golle je dos oi, bhog golle dukko oi. E Bonobhante te suk teg gojje, bhog teg gojje te, bujhoj? Ar hino manuj to te no thai. Hino manuj to lojja gore goi. Hino manuj to Indira Gandhi to abar noi. Tai noi? Ei hino manuj to te laj gore goi. Hino manuj ka? Hino trishna, hino sanskar, ini ede dur guribar Bhogoban Buddho hoide, ini no theba, ini duk, bipod. Ha, hino manuj, hino trishna, hino sanskar, ini bipodjonok. Mane Bonobhante ini lojja gore. Hino manujore thakte te lajai, hona? Te tore yo lojja, bujo? Lojja goro. Hino manujore thakile no lajale bipodot poribi. Bipodot no pore manje? Ei, ek sade hino manujore ase, ekhon bipodot no pore. Tate edille asil na, ai gere ta monot asil na edille? Ho asil. Ei, tahole ini hi? Tahole hino manujore thakte lojja goron, ha? Hino trishna loi thakte lojja goron, hino sanskar loi thakte lojja goron. Hino manujor dukko ha, hino trishna duk, hino sanskar duk. Ini dur goro, nirban porom suk. Bujila? Holi gojjo, hino manujor loi no thagi belai, hino trishna loi no thagi belai, hino sanskar loi, ini dukkojonok, bipodjonok. Ei hoda hoine mui sej guri dilung, bel sadhubad jorei. Jene atto guri hoi, obolore obogga gore, sibere jani bari osot purush. Je bhikkhuye atto prosongsa gore, obolore obogga gore, sei bhikkhu osot purush. Ikko bhikkhu, mui MA pass, mui MA PhD, ekbar rastropalore dojjong. Idu eccheni, te do MA PhD. Tare dojjonge, tui do MA PhD, Buddho hon class-ot pojje? Hi eight-ot pojje na nine-ot pojje, naki matric pojje na IA pojje, BA pojje? Rastropalore dojje te. Buddho huddur pojje? Bujhoj? Nei, uttor di no pare. Hoide Bonobhantere bojo gore goi. A hona Buddho hi eight-ot pojje na nine-ot pojje na matric pojje na BA pojje na MA pojje? Hona hon class-ot Buddho pojje? Te olode sekke enye iskulo nei hor, class-o nei, college-o nei, haje hoi no paribo je Buddho hi six-ot pojje, na eight-ot pojje, na IA pojje, se hono jone hoi patta noi. Tahole Buddho hudur pojje, hode senne guri no pore horte. Te Rastropal ke MA PhD, te Buddho Rastropal MA PhD pojje no pore, te ere madi no pare. Tahole Rastropal gyani, Buddho te sobai no pore, Buddho te ogyan. Are ha, ei Proggananda te mui gyani, double MA, Buddho pojjeni double MA. Tahole Buddho hi? Proggananda hi? Ei ikkune, ei nada manjogun puri puri, ei gotton de bujo. Tahole Buddhore hi don de? Buddho tattun gyan nei. Thagure potton je college-ot o. Eh? Accha, ikko thagur BA bhorti olo. University college-ot. Te principal-e hotte, "আপনি কে?" "আমি ভিক্ষু।" Uttor dette. "আচ্ছা, আপনার পিতার নাম কি?" "আমার পিতা হচ্ছে বুদ্ধ।" Buddho bo thagur noi, bhikkhu noi. Buddho bo hi diye? Bhikkhu. আচ্ছা, বৌদ্ধ শব্দের অর্থ কি? Principal-e hotte. বৌদ্ধ শব্দের অর্থ জ্ঞান। আচ্ছা, বৌদ্ধ, আপনি জ্ঞানের ছেলে? Principal-e hotte. আপনি জ্ঞানের ছেলে। আচ্ছা, আমি কি? স্যার, আপনি প্রিন্সিপাল। Thagur boi hi hotte? Accha, principal gyani na Buddho gyani? Ei proshno goratte. Te hoi no obo, ha, principal gyani, Buddhottun gyan nei. Buddhottun jodi gyan thado, accha, principal odu no ojung. Ha, he, আমি হচ্ছে বুদ্ধ থেকে জ্ঞানী। To Buddho bo tui modo hoite ele, siyot hi? Buddho hi ogyan? Anai? Principal hi? Te Bonobhante jani principal oidu. Principal! Te ekko ogyan. Na pap gorot ta buyani. Udinne professor icchonde holugo Ranguliyattun Bangal. আপনি কে? Hoide professor. Professor oye okkor sinoni okkor. A, B, sore o, sore a, igun sino. Hoide ara ta no sini. Okkor sombonde gyan ini hone akke hoj paroni. Hoide masterottun pojje ara hoi no pari. Sore obo honna akke, ebo honna akke, hoj paroni? Hoide hoi no pari. A professor hoi no la tumi. Ala, toma professor, duro ujon professor un. Kichu nei professor-ottun, principal-ottun. He? Bonobhante sittun sabo, university-t. University! Kichu nei, principal kichu nei. Ine Rangamati principal loi ecche, mui ene bocchegi. Mui no sinong ni. আপনি কে? আমি ওই যে এই কলেজের প্রিন্সিপাল। Te ene, "আপনি প্রিন্সিপাল?" Te edokko ujei dinei, hoyekkan dhormo hoda ene salam gocche. Te satte umma, "Thagure more sir dakkon. Bonobhante do satro ijebe madatte te, more do puo dokke mone gorette." Bujhoj? Thagur une sir. Ha! Eta ole hi honde tara? Bono Bhante jagat satro oi jabe tara madatte. Te salam gojje, iyegune, "আপনি কইছে কলেজে যাবেন একটু ধর্ম উপদেশ দেওয়ার জন্য। আমার শক্তি নেই, আমরা দিতে পারবো না, একটু বলেছি আমি।" Bujor? Te siyo mojje bele. Te no hobo goi, ta dejot jeni ai. Mui onyo onyo bhikkhu dekkong, mui more sar dagor. Te madatte more satro oi jabe. Te more sogodi no de, te noi. Te ki sogodi de, principal? Ka? Arai! Dangal khonda khonda boro boro sikkito ekko Musulman hong. Ikko upojukto manuj nei Bangladeshot. Duro guri jan Bangalun. Chakma moddhe agon ni ikko upojukto manuj? He? Bhikkhu moddhe agon ni? Ei rastro bale oje dorangor boi gore hoi Bono Bhantere. MA PhD te. Te hoide Buddho hoide no pore. Ei MA PhD rastro bale. Tahole rastropal hi di? Gyani, Buddho hi di? Oni hodani. E Pragyananda gyani ho. Buddho double MA pojje ni? Ta Buddho hi? Tahole lega pora sigile sibe gyani, Buddho lega pora se, iya de, usola yo hotte, Bono Bhante uni usola dokkiya. Bujhoj? Te ide joj, te gyani. Ei je লেখাপড়া শিক্ষিত, লেখাপড়ার কোনো মূল্য নেই। MA, BA, doctor degree, London, American, এগুলোর কোনো মূল্য নেই, কোনো সার নেই, কিচ্ছু নেই। Bana buro tui kichchu nei, ogyan. Ha? London degree, America degree, iguni kokko ogyan. Igune hoda hi Bono Bhante duribo? Principal hoda duribo? He? Sigun ogyan, morona por norokot puribo kede mui degongotte. Bujhoj? He? Te tumi hotte hi? Te MA pass, MA pass thagur, he? Ikko idu nanya jot bole ikko hi Budibal MA pass borgo thagur de. Sibere nana hoda hoi. Te oyo jomo lagot no bajele. Army gune job 72 sat guri bakke ki MA pass. লেখাপড়ার কোনো মূল্য নেই, কোনো সম্মান নেই লেখাপড়া। লেখাপড়া mari bakke, kore dum dum pulum pulum mari bakke. লেখাপড়া ogyan de bujhoj. Ei je manje kore mile motte, manje mui matric porikka dim, asole mui no hong, sen gyan nei ji. Bujhoj? Te ekkon Buddho gyan oi srestho. Te Buddho dhormo jodi gotto sele ami, bujto sele amattun lagette hi? Buddho gyan. MA pass oi no paribong ho. Doctor loi no paribong. London degree loi, amattun lagette Buddho gyan. Se Buddho gyan hi jano? Dukke gyan, ha? Dukkho somudoy gyan, dukkho nirodhe gyan, dukkho nirodhgamini protipoda gyan. Dukkho gyane ami dukkon bujibong. Somudoy gyane ami somudoy bujibong. Nirodhe gyane ami nirod bujibong. Margo gyane margo bujibong. Eto jothesto suk oi jebogoi. Te Buddho gyan nei guri je tumi Chakma, Borua, Marma, tin somproday Bangladeshor moddhe Bouddho boli porichoy don. Ki ki? Chakma somproday, Borua somproday, Marma somproday. Tumi Bouddho boli porichoy. Te tomattun Buddho gyan age? Ei no tara se thagurune hena bonglo don, hona? Mile juli jadon. Mile gune ene thagur loi pagol don. Toi sini ki, to Musulmane nija no guriba? He? Ei ekko ta Bangale hodon de, Buddho lugor pore. Ta mongle guri thagurun songot to jiye, honao? Sele mile guri thagurun lodon doi. Amattun do moulobi age. Ama do hodor moulobi age. Bou age ama. Ami do no lor bou. Tahole oporad kar ugor pore? Hiya? Te thagurun mongle guri toye songot, hona? Hona? Sele mile guri no lodon doi, mong nei jogon ami. Te moulobi no to mong agede noi. Te tara do no goton, ami do sanya mile duri no ni. Sanya duri. Te thagurune je mile duri jadon. Tahole oporad besi gore honna? Ei, tahole tara jada hiye dhormo. No hobak? Hi hobak ha? Jada hiye dhormo ini. Ei je mui lajangor. MA pass thaguriyo gotton, BA pass thaguriyo gotton. Ei je mo sijjone honge, MA pass, BA pass, London degree mui ini posondo no gorong, bujhoj? Karon mile adot porasto. Sana onobodotti MA pass. Hona? Tripitok bisarot, Pali Sastro bisarot, birat pondit ko, boiyo lekki, 55 bojor bojorot ikko Nepalottun ikko gom manjo mile loye. Mora boru hoyonde bujhoj. Te loine loi 65 bojor mojje. Se onobodotti ekbar idu ecche. Sibe ole te hode bhante ami onobodotti maiya. Ramacchat professor-i gotto de. Gune agane hoi no parim. Te bele onobodotti hi diye? Ji, te do mojje onomoroti. Oi ya, ta jibo Rangamachat prochar goratte iye. Te hoye de, ami onomorosir manye. Se bol gomile bol bujo. Egon so, te 65 bojor mojje, te hi phol piye? Ei se hongotte hi MA pass, Tripidok, bego dangor miliya. Tara idu bare bare ora ora de miliya idu. Ora hona, je anyo sikkito, he janyo. Sar sar gollung. Te milebo hotte, tahole more lo, more pala, mo loi thak. Tahole dangor hona olode, bego dangor mile. MA pass oye no sinduon gora. Tripidoke yo no sinen, ei sitte mileguno idu hi diye surrender gora porette. Bujoj? Te pariboni ase ni Buddho dhormogan. He? Ei se hoide gyaner durbolota. Dhormo chokku no thele mileguno idu hi diye? Surrender gora hude. Te Bonobhante do surrender no gore. He? Ha! Sa, ukkule mile ule, e mare gore te ai. Borgo mile, Changma mile hodonde, bhante ar siccho oyo mai. Uri ekko borgo mile ecche, university satri. Ekbar ranga sanga mile bode, ta maji hocche. Bhante ar maje ua bato no khai. Sok katte hor, dhyan gore hor. Ta jibo bele sok katte dhyan gore, bhat no khai. Dagattun. Hoide, "Hi oye hijeni ar manya?" Ute hoide ta jibo, "Bhante, ai siccho oyo." Hi hotte? "Ai siccho oyo." Te hotte, "Mui bek bujongor sini. Mui siccho to obe. Tore honna sugi dibo? Tui gabur mile ekkuwa, mui do sugi dibattun noi tore. Tui ubot tore gor loi theba ele do dine Bangale jebak, Changma jebak, Borgo jebak, tara ulle dibekkoi. Mui do sugi dibattun noi. He? Tui mile manuj, ikko gabur mile paribo ni de? Hona? Bonobhante do sugi dibattun noi." Te andaj guri hotte ki, iya, sini kichu noi, marboi hotte buju ai. Bonobhante somare no parongor mare hotte. Ekkena gom gom mile ekkena di pelong siyot ekkena thakko koi, tara ekkena poratto goron. Mare hi hotte hulao? Borgo mile, Changma mile hulao. Tare ekkena dongso gorong mile loi. Te ek pak gole polsali hotte. Kintu no pare mare bujo. Anole milegun hitte puru jao dak dak. Hona? Sigun mara jaji hona. Mare diba di de. Ja. Iya prolobon guri iya gora goi. Sinye borgo mile go paromita bujo. Doctor MBBS. Bhante ai ekkan rog oye, bhante iyan hi gojjom? Side oye de, more bili dolatte. Mor tui skondhottun bedi utpotti oi, poncho skondhottun bedi oi, te skondho jodi tui thik goroj, bhalobasa no goroj, bedigan apona aponi sori jebogoi. Te karon loi priyo prem bhalobasa no golle nirban suk oi, te hoide rog bedi sori jebo bili Buddho hoye. Te ek dokke bucche bujotte, siyan tare hulung, hoide ai bhante ai sami sari diyum boi hor. Te ek dokke bucche, tara huyonge ek dokke, hoide bhante ai sami bo sari diyum boi. Mor clear, hoide rog bedi bhalo oijon oi hor. Ajo, tore do ana sami sari dibe telo hor. He? Tui jodi sami dile goi, ton ekkoi no hobo. Iye tor ki matha harap oye, are gile sari dibo. Hobo na bana. Dibe bo oyon. Hoi. MBBS doctor se paromita. Hobo na hobo ta sami ji. Tor ki matha harap oye, ki more sari dibo. To kone ki hos? Hobo na ho. De bole Bonobhanter kache gi. E, Bonobhante ar bore tontro montro guri felaiye. Hobo na hobo na. Hey, are sari dito san. Te duchan khali dibo, Bonobhante no dibo. Hobo. Ar bore te ki tontro montro guri felaiye. Bujo? Te ar bore are sari dito san. Bonobhante hobo na hobo na. Ki guri felaiye te guri? Are ga sari de. Ei sitte milegunore dhormo obode di no paribo. Dokan ole ki? Nek sari dibo. Dokan ole sicchu on. Eh? Ta milegune hi odol kobalot kule de. Buddho dhormoan ami jadi bujibong hon. To amare ubodes de. Orthat morottuno dhorone milegun geni hon re. Ami jadi bujibong. Tahole se paromita te, ta samibo sari de, te hi bujje de? Ya, te mui buji na buji gorong te hote mui. Sami loi gele pap, duk, te buji na sari do jar. Tahole je milegun ki geni, morottun oggen, habar pele ele bolon doi, eh? Te milegun ki geni, tahole bujon, eh? Tahole ida lai santi moi hodagan thik age, ekmoto. Milegun goje kingot idi no dena. Milegun goje ek bucche hor. Jiyan bujon ega hora, sami dami no san, ene kingot jande. Bujibar? Ei dele milegun santi moi jane hoide kingot no jana. Kiya? Bicchoma Rajguru indi icche bujo. Ene ye te rong habor loye, hulmul oye, Changma mile. Te Bicchoma hoide more Biccho abe ta sami ase. More bidey diye, hoide mui parim bele probojje oi. Diye Rajguru balde probojje, de habor pini. Bicchomare. Te Rajguru bhante hi hoide more bidey diye, mui parim. Te Rajguru bhante probojje guri dilo. Biccho abe sunne, Bicchoma bele probojje oye goi. Mui do tare iri no diyong, Biccho abe hi hotte? Atta ye oye goi. Te Bicchoma hotte te iri di. Te honna mije hoda hor se. Biccho abe hotte mui tare iri no diyong. Te Bicchoma hotte te more iri di. Te honna mije hoda, Bicchoma honne Biccho abe mije hoda hor se. Mije hoda. Atta ye iri diyong gor Rajguru bhante. He. Honna Bicchoma. Tahole geni honna, Biccho geni na Bicchoma geni? Bicchoma. Te Bicchoma te mui geni, Bicchoma, Bicchoma bole sari jiyong. Ei je Santi Moijane hoide, mo burire iri no diyong, buro gale arele goi begosse obo, Biccho abe, Bicchomare irine are iye. E tahole mileguno se dokke oide, se paromita age na, ar sami sari diyong boi. Ar iyan gile hon aide. Te sini biporit noi. Te ta samiye no hobo. Ei tara ekhon tahole bujotte mui ubodes di no paribo milegunore. Hi? Milegune hi hor hobor ani kune? Bhante tui bo hitte no loi? More proshno goronde. Mo setti karone bo no long. Pap, duk, mitya, harap. Tatte setti ami nai no lobong. Pap ole. Hi honde? Tui judi mong no loj, ami nai no lobong. Tui judi mong nei guri de paroj, ami nai nei guri de paribo. Tui judi nirban paroj, amiyo nirban guri paribo. Tui judi mukto oi paroj, amiyo mukto obong. Te mile bole ei proshno obo more tolode. Hona? To ekhon tahole hi tara yo hi bujibakke ai? Geni je, tahole Buddho dhormo milegune sande mukto punyo. Te abar hi doja doji gore honna? Dhormo gyan no thele ho. Dhormo chokku no ole, thagur boyo dojebo, mile boyo dojebo. Te oporad honna ol? Te Buddho dhormo an hi bodnam guri no jar? Eh? Te milegune dojebak, thagure dojebak, dhormor ubor hi de bodnam ho? Dhormor ubor hi de bodnam. Dhormo thik age ho? Thik age. E upasok upasika harap, e thagurun harap oyon de. Dhormo thik age ho? Tahole milebo bojong, thagurbo bojong ge. Te tumi jodi thagurun thik thei, upasok upasika milegun thik thele, dhormo thik thebo de noi? Eh? Te milegune honge tumi kiyot ejo na? A tumi thagurun loi ja pagol, thagurun loi ja de ejo tumi. Eh? Ei je honge kule ise Khagrasuri do sagor mile jiyon. Milegun degongotte sorok gundua. Milegun hi hoide? Sorok gundua dekkiyo? Probhate bele ekkan jeye. Gundua adot pojjegoi, halongu mojje. আপনি একটু চলুন, আমাদের দোকানে একটু চা খান। Ba gori pinniya. Te na jeye probhate, mora huye de. Te kudur jeni ai, taka dao. Te tengagun bekkun dibiye de. Bujoj? Gundua adot purinei probhate. E mileuno silunge soro gundua. Bujoj? E gundua adot pole thaguruno sej. Are hoda oyeni. Milegun hi hona? Soro are gundua ebar iya sine do otte gundua sino. Igun ne iya gundua un. Bujoj? Sigi to bela sorot jeye, ikko gundua gotte. Dada hon din accho? Siye sine, te no sine yo Bangallu. Hi gotte? Dada hon din accho? Gom ai, kheda sule cho gom beno. Hi gotte? Dada hon din accho? Te no sine yo bole. Te tumi gongo bade no jibi. Dada hon din accho hor gom noi ni? Tumiyo gom obode noi. Hiya dada hon din accho? Eh? E gundo sino? Ei, mui ekka mo sikke hote gundogun sino. Gundo adot pole. Sek thagur bo sai jebo goi. Ani. Eh? Khabar khani lobak hona. Buja? Ei jala milegun hi jede, soror hi de, soror gundo. Ebar ei thagure dora potton de noi, Gundu adot, te gundu sinne te, bujo? Hora! Gundu Bono Bhante hi diye? Sinne gundugun. Sinoni iba tumi gundugun? Ei gundu adot pole thagur o jai noi. Mane ha, ei gundu adot puri puri hola. Ei gundugun hi gora jai igun? He? Tahole tumi yo gundu no oiyo, ta sidu hola khara sui. Bhante ja oiye, oiye gundu no obo ar. Kedar se bije jane no ja, gundu obole no obo ar tara. Milegun hi diye? Ei, ode ja oiye no guribong ar gundu mi ham. Ei, tumi yo gundu guribe ja oiye, ei jugo milegune. Gundu a! Tara da hujon iyot khara sui du. No guribong ar gundu mi. Te gundu no oile bala, hona? Te gundu no oile gom noi sini. Te dhormogan thik thebo. Suk no obo. Punyo obo. Punyo loi ami joyjukto obo. Jidibong. Pap golle thugibong. Porajoy obong. Pap golle sasti hebong. Punyo golle puroskar pebong. Te tumi bekkune pap tyag goro, punyo goro, tomar ihogal porogal suk. Tui eto bojore ikko Changma bujei no paros, tui amare Borgo Bangal bujei patte noi. Judi hong, Borgo gune hon, hoibo bujeyot, je bole mui 1000 bujeyong. 1000 bujei pajjong, de amare 500 bujo. Tui tarare jokhon 1000 bujeyot, amare 500 bujo. Tahole mui Borgo idu jem. Iya, Borgo gune judi bujei paron, tui Changma ikkoyo bujei no paros. Changma judi bujei paron, ai huni abar lele jadon. Je bujje, te no jebode ar. Kiya? 50 bojor dukko arjo sotto bujinei te jon no jebode ar. Obidya trisna somudoy arjo sotto tyag golle goi, te ar habar no pelebo ar. Te nirban nirod sotto protyokho golle suk. Mar hojo te ar iya onyo din no. Haje dega jatte Sumongol Borua, Doctor Benimadhab Borua, igune je Anguttoniya onubad gojjon, mui mone hojje noi, tara parittun je onubad gojjon de. Tara no bujon sudu rajyo hocche uo. Doctor Benimadhab Borua, parittun se je onubad gojje de te. Tarayo sari rajyo hocche no bujon. Ekhon hotte Sumongol judi se hi hoide? Anguttoniya je onubad gojje prothom khondo, sibe loi tar punyo oye, ekkan suk oye tar. Te Doctor Medhiya Borua, te Modhyom Nikaya lekke punyo oye. Te tara oye naki Palittun te Bangalai onubad gojjon de tara. Te Bonobhante te Choturajyo Sotto bo de onubad gotte te. Dukkho Sotto onubad, Somudoy Sotto onubad, Nirod Sotto onubad, Margo Sotto onubad. Te Buddho dhormo sino, prothom Buddho dhormo songho bekkan. Te ei so bidire hi agede? Iya, dukkho sotto, somudoy sotto, nirod sotto, margo sotto. Te Triratnore byakkhya golle Choturajyo Sotto oi. Choturajyo Sotto byakkhya golle Saptatringsho Bodhipakkhiya dhormo oi jai. Saptatringsho Bodhipakkhiya jodi byakkhya gore, 84,000 dhormoskandho, sutro, binoy, obhidhormo oi. Ebar ta mui nije hono Lanka, Burma, Borgo tagol bol jana pore, mui buji pajjong ga Buddho dhormogan. Hono Borgo tagol bol jana poribo ar. Ta Sri Lankar modu monja gune te dos iye. Duk patte. Hoide mui ei songhorat pele dim. Karon seno duk. Kiya Sri Lankar guyonge kaman tek gojje, rup bedona tek guri no pare. Ene duk parte. Te Buddho hotte, he bhikkhugon, tumi kam tek goro, rup tek goro, bedona tek goro. Logottor margo phol nirban suk oi. Te bottoman bhikkhugune kam tek guri no pare, tara habor beline bolor. Te bedona tek guri no pare, tara duk par. Rup tek guri no pare, tara duk par. Tahole dega jatte Buddho dhormor hi tar upodes, kam tyag suk, rup tyag suk, bedona tyag suk. Te kam, rup, bedona tyag golle margo phol nirban suk oi. Te onnanno dhormo hoide Musulman dhormo mote kam tyag goro, rup bedona tyag no gojjo. Ei Hindu dhormo mote hoide kam tyag goro, rup bedona tyag no gojjo. Te Buddho hotte kamo tyag, rupo tyag, bedonao tyag. Kam duk, rup duk, te kam tyag guri no parile te boulo guribo thakurbo. Ebar te degongotte. E thakurbo je MA pass, BA pass, tale boulo kaman tyag guri no patton de. Kaman otikrom guri no patton de tara. Te kam otikrom, songsar otikrom, te ini otikrom gorile nirban suk oi. Te bottoman manje songsar otikrom guri no parile duk padon, kam otikrom gorile duk padon. Tahole ta dhormogan hi kam otikrom, songsar otikrom, ebong kam tyag, rup tyag, bedona tyag, suk. Te mui ini jodi hong manjore, Chakma Boruare, kam tyag goro, rup tyag goro, bedona tyag goro, te ini gole tyag guri patte na. Jemon ekko Borgo miliya, Paromitiya doctor. Te idu ecche tar ekkan cancer rog. Hoide, "Bhante, mui operation gurim, doratte, more bili doratte." Se paromito dagatte ta nekkoyo MBBS sagori goron. Hoide bhante mor cancer oye gottonat mui operation gurim bile. Operation gotte dorar, more bili. Hoide bhante siyan mui ubai hi. Te tare hulunge cancer rog te skondottun uji. Ponchoskondhottun rog utpotti oi. Te ponchoskondhottun jodi tui asokti no goroj, bhalobasa no goroj, priyo prem no goroj, tahole tor hi diye rugkon bhalo obo. Te ponchoskondhot haroloi priyo prem bhalobasa no gorile rugkon bhalo obo. Tare edokke dokke hono tek dokke buji jiyegoi se paromitiya. Hoide bhante ami sami sari diyo. Tara hotte ki ponchoskondhor moddhe rup, bedona, songga, sanskar, bigyan jot priyo prem bhalobasa no guri. Bhalobasa gorile pap oi, duk oi, rug utpotti oi. Te ek dokke bujje de mo samibo sari dim boi. Te hoide bhante ami ittun gele sami sari diyum boi. Mui tore do sami sari dibar hoda no hongor. Ponchoskondhor moddhe tyag guri bhalobasa prem no guribar hongotte. Te hoide mui sami sari diyum boi. Mui tui hi hobe goi? Hoide ami tomare sari diyum. Te tore no hobo sami je, tor hi mada harap oye? Tui gile are sari ditiya. Ta samiyo doctor, teyo doctor, MBBS. Te tui hoda giyos hobo? Tui are sari ditiya? De bole Bonobhanter kache gei. O, Bonobhante hoda suri tui are sari ditiya. Te hobo, ei Bonobhante ar bowore harap guri tontro montro guri belaiye, ar are sari der. Hobo na ta samiye. Ene hi hoibo de? Ar bowore Bonobhante hi diye? Harap guri belaiye. Te are iye sari der ekhon. Tore hon sami sari dibar no hor. Tore hongotte skondho tyag guribar, bhalobasa no guribar, prem no guribar. Te hotte mui sami sari dim. Ei ulto bujon te, bujoni? Te iye oinei, te no degoi sari, te jeinei jei, ta pirigan gom oye. Te cancer rogkan, te ekbar ecche, songo ecche. Ajer, hoide bhante bhalo oye gor. Priyo prem bhalobasa hoide rugkon barede. Rug huttun utpotti otte, skondhottun rug utpotti on, klesottun rug utpotti on. E kleso nibritti rug nibaron je bina osude, bina doctore Buddho idu gom guri, e tare gom oye guri. Operation-o nei, dariyo nei guri, te hoide bhante gom oye. Tak se rogkan. Kette skondho check golle, skondho loi bhalobasa no golle subuk. Te skondhottun rog utpotti oi. Ei jalai ukkune doctor oni, Supri doctor, ya doctor ecche mui, tara more sikitsa goron. Muiyo sikitsa gurim. Tara guriyon de soriro sikitsa doctor, mui guriyon de hi diye, kleso sikitsa, skondho sikitsa. Skondho rog, kleso roge manje duk pan. Skondho roge manuj unmad on, pagol on. Kleso roge unmad on. Kleso rog ole hi obo jano? Kleso roge nana onachar ottachar, ei bortomane Bangladeshor moddhe onachar ottachar, nari nirjaton, nari bod, acid diye marton, sini hi? Kleso rog. Kleso unmade manuchchune nirjaton gotton. Skondho rog, ama Bangladesh, ama rajyo, ama bo, mo putro, ibe olode skondho rog. Skondho roge hi hoide? Ama Bangladesh, ama rajyo, ama ghor, mor bo,